S Hottegeilche oder de Babbe. De Kallche geht kerzlich mol mittags um 4, vergniecht und fidel mit de Mamme spaziere und zieht an me Bännel gar wichtig und stolz sei Spielzeig, sei Liebstes, e Geilche vun Holz. Do kummt ne entgehe am Eck vun de Gass e Fra mit me Bibel, gar ärmlich und blass. Siehscht, Kallche, dem Bu, wo do vorne dut laafe, dem kann jetzt sei Mutter kee Spielsaach mehr kaafe. Keen Klicker, keen Balle, kee Geilche mit Ohre. Der Arme hot kerzlich sein Babbe verlore. Drum meen ich, du kennscht ohne jedes Bedenke dei holznes Geilche dem Bibelche schenke. Nee, Mamme, so wehrt sich verzweifelt der Krabbe, do geb ich em liewer de Babbe.